Kua hoki atu te manu tātaki i rongonui ai mō tana kaha manaaki i ngā rangatira me ngā ariki o te ao ki te rua kōiwi o ōna mātua tupuna i Manutuke. I whakanuia rawatia te ōhākī a Lewis Moeau e te tini ngerongero i tae ake ki te pāhau marae kia tangihia, kia mihia te hau tupua nei. Hei tā te pūrongo a Irena Smith, rere ana ngā kupu whakamiha mō tana kawe ake i ngā kaupapa matua hei painga mō te motu whānui. He māngai nui o te iwi, kua ngū. We have lost a tōtara. Ko Lewis Moeau te pou whakawhirinaki o tona iwi, ahakoa he kaimahi ia mō te Tari Māori me te kāwanatanga. Ko tētahi o ngā koha nui whakarērea iho e tō tātou Pāpā, ko tēnei mea o te manaaki tangata. I rongo rā ngā kōrero aroha mōna, mai ana tini whanaunga, mokopuna hoki, nāna i poipoi, i ārahi. Ko tāna i ngā wā katoa, me whakaiti ka tahi, ka rua, ā, me tuku i te aroha ki te tangata, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. He ērā taonga, ko te reo aroha tēnā, ko te reo whanaungatanga tērā, ko te reo tangata tērā. Ka riro hoki ma tana rōpū rongonui a Waihirere ngā kōrero e tautoko. Ahakoa i tae atu te tokomaha ki te tuku poroporoāki, i whakaaro nuitia hoki ia e ngā mana nui o te motu. Lewis was a wonderful support to me over many years as I visited marae throughout Aotearoa. Former Prime Minister Helen Clark. Ināianei mā āna uri āna mahi e kawe ake. Nā reira, ko ngā āhuatanga i whakatō mai e ia ki roto i a mātou ngā tamariki mokopuna, he aroha nui ki te marae, he aroha nui ki te iwi. He tōtara nō te wao nui a Tāne kua hinga, engari ko āna mahi e kore e warewaretia. Irina Smith, Te Karere.